أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Pada ayat sebelumnya disampaikan mestinya menjadi sebuah fadilah yang besar, sebuah nikmat yang besar bagi orang-orang kufar atau orang Makkah saat itu, karena hadir di tengah mereka Rasul dari kalangan mereka. Terlebih Quran disampaikan dengan bahasa mereka, tentunya itu akan lebih akrab dan lebih gampang mestinya mereka memahami. Tapi realitasnya saat itu mereka justru banyak mendustakan ajaran-ajaran Al-Quran. Belok dielingaken wonten dawuh punika wa hadza kitabun musaddiqul lisanan arabiyyal liyundhiral ladzina zalamu wa huwa busyra lil muhsinin. Agar Quran ini akan menjadi nasihat penting bagi mereka orang-orang yang zalim supaya meninggalkan kedzalimannya. Dan sekaligus diki penting kangge kula kali sampean, Quran ini akan menjadi penyemangat. Quran ini akan menjadi motivasi, busyra, pengembira, rumongso seneng, rumongso gairah hidup dengan bahagia karena hadir Al-Quran, supaya kula kali panjenengan menjadi orang-orang yang punya harapan besar karena dididik, ditoto kali Al-Quran. Niki sing didhawuhaken mriki huwa busyra lil muhsinin. Al-Quran ini akan menjadi penggembira, motivator, akan menjadi pendorong tentunya bagi orang-orang yang muhsinin, orang-orang yang aktif untuk berusaha membentuk dirinya lebih baik lagi, melakukan amalia hasanah, yang kreatif melakukan kebaikan. Itu disebut dengan muhsinin. Kemarin sudah disampaikan panjang lebar, bukan orang yang hanya berpangku tangan di dalam memandang suatu kebaikan. Anak-anakku sekalian, diterusaken kali ayat pada hari ini. Al-muhsinin yang pengejawantaannya adalah orang al-mu'minin, itu adalah orang-orang sing jejeg imane dilakoni di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah matur innalladzina sedune wong akeh kalu kang padha ngucap kabeh sapa alladzina ngucape rabbunallahu summastaqamu. Rabbuna utawi pangeran ingsun iku Allahu Allah. Summastaqamu tumuli padha istiqomah sapa alladzin. Wau kula tingali wonten sarai, wonten tafsir Sawi. Orang yang mengatakan Rabbunallah artinya wahadu rabbahum, bisa terus terjaga tauhidnya, mengisahkan Allah benar di dalam melakukan amaliyahnya hanya karena Allah. Karena kadang kita sering kepelicuk
ngomongi krono Allah, tapi dalam pengejawaan tanya kita sering menyertakan selain Allah dalam hidup kita. Kemudian kita lupa bahwa semuanya itu yang kita sertakan itu adalah makhluknya Allah, itu adalah fadilah Allah, itu adalah kekuasaan Allah. Kadang krono mangan wareg nikmat sing dieling sego ya ambek sambeli ambek iwake. Lali sing gawe sambel, sing gawe iwak, sing iso awake ngrasakno ilat iki waras iso mangan nikmat, itu hanyalah kersane Gusti Allah. Jadi kadang-kadang awake dhewe iki ngomong bener keliru, apa maneh ngomong keliru. Kon apa kok iso wareg? Iya, sebab aku mari mangan sego. Sebab aku mari mangan sambel, entek 2 piring. Dia lupa kalau dia bisa seperti itu karena dia sehat. Lek kon gak sehat mbok masih 2 piring gak kira mlebu nggih napa mboten. Ditarik lagi kok iso dia sehat karena Allah memberikan ruh kesehatan pada kita. Lek gak ono roe gak ono bedane sehat mbek gak sehat ya mati. Nggih napa mboten? Oh berarti iso mangan kon kok iso wareg. Ya karena Allah sing ngersakno aku iso wareg. Cuma kan ngomong ngono kok ya gak enak to, nggih mboten? Sepenan ngomong kon wareg ya entek 2 piring. Ngoten. Padahal mamane kon kok iso wareg. Ya alhamdulillah nek karo Allah dikersakno iso wareg. Masih entek 2 piring gak wareg ya iso ae. Fahimtum? Jadi kadang-kadang awake dhewe iki ngomong bener ae sik keliru, apa maneh ngomong keliru. Fahimtum? Ono wong teko, waduh bah, nyambut gawe samangkin repot. Apa nyambut gawe sampean nembel ban bah, dongaaken rame. Ya wis alhamdulillah muga-muga sabar rame. Iku kan kaya bener. Tapi asline awake dhewe ya keliru. Lek ndongakno rame tukang tambal ban berarti akeh sing sepeda bocor gitu. Berarti ndongakno akeh sepeda kempos. Kan ya saken akeh sing nuntun. Nggih napa mboten? Jadi kadang-kadang awake ngomong bener keliru apa maneh ngomong keliru. Ya ngono iku menungso. Ya apa? Ya wis pokoke awake dhewe iki percaya kabeh bertauhid, kabeh sing nentokno, kabeh sing awake iso nglakoni niki adalah Allah Subhanahu wa taala. Faham? Ono ngomong maneh, "Pak kula dongaken dadi wong mampu, Pak, rezeki akeh. Kula ati nulungi 100 fakir miskin, badhe kula bantu kabeh 100 wong fakir miskin." Lha niku kan kaya bener gitu mboten. Tapi maknane kan berarti lek kula fakir miskin mek jumlahe 10 kan bae berarti jauhna Gusti Allah ono tambah fakir miskin maneh 90 gitu. Supaya dhek iso nulungi fakir miskin 100. Dhek jauh diangkat wong liya diblesno. Lho ngene mboten? Coba pikirlah. Dadi awake dhewe kadang-kadang iki masyaallah sing bener ae keliru apa maneh awake dhewe sing biasa keliru nemen tambah kesasar. Pun balik ten ayat niki sama ngono. Tirose sarai ngeten ya. Innal ladzina qalu rabbunallah ay wahhadu rabbahum. Orang yang bisa menjaga ucapannya bahwa pangeranku me Allah, walaupun saya lukiskan seperti itu ya. Kita biasa di kita pikiran kita harus mengembalikan bahwa semuanya itu adalah kehendak Allah. Kita cuma usaha, kita cuma melakukan dan itu menjadi bagian ibadah kita. Summastaqamu temriki dijelasaken ay al istiqomatu hiyal ilmu wal amal. Rungono nah. Wong iku iso jejeg tauhide nang Allah niku dijaga ambil ilmu ambil amal. Niku asih kula contohaken lho. Lek gak ada ilmu paham ngono gak paham. Iya yo. Lek gak mikir lho. Gak ada ilmu gak paham. Lek dhewe bermaksud baik kadang-kadang itu malah baik itu melukai orang banyak. Sampeyan ku paham napa mboten? Nek kula nyuwun ten jenengan lho. Ana wong dikeki sing dikeki ngomong, "Duh kula dongaaken muga-muga kapan-kapan kula saged ngeki sampean." Padahal sing ngeki niku wong mampu, sing dikeki wong gak mampu. Terus dongane, "Kowe kula dongaaken kapan-kapan gantenan lah kula sing saged bantu jenengan isin mosok kula jenengan tulung terus kapan-kapan kula saged nulung panjenengan." Iku artine sing sugih didongakno melarat awake dadi sugih. Kan gak krasa, paham mboten?
Paham napa mboten? Mila sing saged wong niku mikir bener tawakal pasrah senden nang Allah niku namung orang sing gelem jaga tauhide ambek ilmu ambek ngamal, lakune dipikir karena Allah, amale dipikir itu pun karena Allah. Kadang krono dhewe wis usaha macem-macem, begitu dia gagal dia marah-marah. Yo aku sing ngene kok sing kaya ngene, aku sing ngene kok kaya. Dia lupa bahwa dia itu sekedar manusia, dia iku wayang, dia kawula, penentune Gusti Allah. Gagal untung api elek kabeh tekone Gusti Allah. Wis to, ketoke elek pun lek Gusti Allah iku hebat. Gusti Allah mesti duwe maksud yang terbaik. Maka nun sewu bareng-bareng kita membenahi tauhid kita, pikiran kita. Jangan pernah kita negatif thinking atau berprasangka buruk kepada Allah. Allah niku punya cara. Sing koyoke gak apik tapi iku tibane bernilai luar biasa. Sing koyoke gak penak tibane iku mengandung nikmat yang luar biasa. Mek awake dhewe gurung eru. Jadi kalau nanti cerita sampean contoh gampang-gampangan. Wong ketelatan sepur ngamuk, ketelatan pesawat ngamuk. Karena jamnya dia emang macet, ngamuk nang supiri karena kurang banter. Tiba-tiba 5 menit lagi terdengar suara berita bahwa sepur sing tas berangkat mang nyungsep kepreset. Terus pesawat sing tas budal mang tiba-tiba rutu kena angin. Faham tuh? Kan lo kabarnya pesawat nabrak doro terus rutu nih. Misalnya. Loh, baru dia sadar, oh ternyata mangsa umpamanya aku gak terlambat. Katut aku. Faham tuh. Lha ngoten mawon. Jadi sembarang niku lek dipikir dibalekno nang Allah kita akan tetap menjadi bahagia. Mila wonten mriki wonten sawi didhawuhaken istaqomu niku istiqomatan hiyal ilmu wal amal. Wong niku iso istiqomah jejeg nek taat nang Allah lek dibarengi kali ilmu terus ilmune diamalno. Anda anakku sekalian para santri sedang bergeliat dengan ilmu sing tenanan, ilmunya didapatkan. Karena itu akan membentuk perilaku. Saya kemarin matur bahwa orang itu berbuat itu dipengaruhi oleh mindset akalnya, ilmunya. Terus ilmune iki ngerti oh iki elek iki api. Hatinya punya keinginan namanya nafsu. Lek wis niki menyatu ambek iki, lek niki ana ilmune agama, ana ilmune istiqomah niki sing ngukur oh gak sida. Iki elek, oh iki apik, laksanakan. Lek pun niki muni yes, maka semua tubuh ini bergerak. Karena ini dikendalikan oleh otak. Jadi kayak robot iki ono skakele. Yes. Misalnya bang api, tangannya langsung golek kitab, buka, dek matane mendeli, sinau, pikirannya fokus, liyane lali kabeh. Di dunia koyo sing ono mek dhek ambek kitab tok, disaksekno Gusti Allah. Faham? Ngono Kang, wong itu dibentuk oleh pikirannya, membentuk amal. Ini pentingnya ilmu di sini. Maka di sini istiqomah niku saged jejeg taat nang Allah bertauhid dengan benar niku lek dikawal kali ilmu, dikawal kali amal. Ilmu tanpa amal mandul, amal tanpa ilmu kering, enggak ada apa-apanya. Kita sebutkan fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Fala khaufun moko ora ana sifat kuwatir iku 'alaihim ing atase alladzina wong sing istiqomah jejeg taat nang Allah dikawal kali tauhid sing bener, maka dia tidak ada sifat khawatir. Walahum yahzanun aiku alai mengatasi alladzina walahum lan ora ana utawi alladzina iku yahzanuna padha prihatin kabeh sapa alladzin. Ndak ada rasa khawatir, ndak ada rasa prihatin utawa rasa susah. Wonten firman yang lain itu juga menyebutkan kata ini persis.
sing temriko munine inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzan. Kalau kita klopkan dengan dawuh ini, berarti wong-wong sing istiqomah jejeg ngamali, dikawal dengan tauhid sing bener krana ana ilmune, iku tiang-tiang sing disayang kali Allah Subhanahu wa taala. Temriki mature innalladzina amanu summastaqamu innalladzina qalu rabbunallah summastaqamu fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Pada firman yang lain inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Itu nilainya sama, dalam makna berarti para waline Allah niku artinya orang-orang sing jejeg taat istiqomah di dalane Allah. Atau kebalikannya, wong-wong sing istiqomah jejeg taat di dalane Allah dengan ilmu yang benar, tauhid yang benar, mereka itulah para aulia Allah, mereka itulah para kekasih Allah. Maka fa insyaallah Anda semuanya ini para walinya Allah. Amin. Karena Anda sedang melakukan nilai-nilai sing diunekno Quran. Napa niku? Membidik nilai imanmu dengan bukan iman kosong, tapi iman yang penuh dengan tauhid bil ilm. Sama dilatih loh Kak. Mulai isu dengan mencari ilmu. Terus sama juga dilatih mulai isu sampai malam dengan amal. Dudu ilmu sing macet, tapi ilmu roh iki apik iki elek. Saman mensikapi karena saman bersama dengan teman yang banyak. Bagaimana saya bisa baik? Bagaimana saya bisa berbuat baik? Bagaimana saya tidak berbuat jelek? Bagaimana saya tidak berbuat dolim? Aku gak ngerasani, aku gak mungsuhi, aku gak dolim, aku gak nyolong, aku gak melakukan sesuatu yang menyakiti teman saya. Itu kan namanya amal. Faham tuh? Aku jamaah, aku ngaji, aku sinau, aku mujahadah. Itu kan amal. Faham tuh? Saman ngaji, saman setoran, saman darusan. Itu kan namanya kita sedang menggali ilmu dari semuanya. Itu namanya al-ilmu wal amal. Muga-muga semuanya itu akan membentuk sama jadi orang yang istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena istiqomah hanya bisa dijaga dengan ilmu dan amal. Tentunya semuanya ini yang harus kita harapkan adalah saged ngoten namung kalian ridhoni lan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kelawan fadilai lan rahmati Allah. Kula sering matur jenengan iso ngaji ku fadilah, dadi menungso iku fadilah. Saman duwe iman, saman diturunno nabi, diturunno Al-Qur'an iku rahmati Gusti Allah. Mila oleh fadilah, oleh rahmat sing bahagia. Kul bi fadlillah dadi menungso, wa bi rahmati duwe agama bertauhid benar. Fabidzalika falyafrahu, maka dengan itu hendaknya kita selalu bahagia. Santri kudu bahagia. Faham? Pun wonten keterangan mriki sing insyaallah nek kitab sampean gak ono, sebab sampean gak duwe sarai. Betul. Bunda mek bunda rada gak bodho lah ya. Temriki disebutaken fala khaufun ay min waqti khuduril mauti ila ma la nihayata lahu fayu'minuna minal fatanati wa su'alil malikina wa adzabil qabri. Wong sing istiqomah jejeg tauhid kelawan ilmu lan ngamal niku enggak duwe kuatir wedi waktu mati opo, besok aku urip ya opo, aku lek ditakoni malaikat ya opo, besok opo aku di neraka mbeni swarga, opo aku besok diadab di kubur. Ndak ada. Karena dia orang-orang bertauhid, dia yakin dengan rahmati Allah. Faham tuh? Dia yakin dengan janjine Allah, dia yakin dengan rahmane Allah. Kenapa dia takut dengan neraka? Lu neraka itu makhluki Allah. Nggih napa mboten? Dia yang dia jaga adalah ya apa dhek tidak dimurkai Allah. Ya apa dhek disayang kali Allah. Lek dhek iku disayang Allah cedhak ambek Allah ya liyane beres.
Apa maneh sampai wedi. Waduh aku mulai suul khotimah. Apa takut suul khotimah? Suul khotimah itu kalau kita ada di jalan yang menjauh dari Allah. Us kudu yakin, santri kudu yakin husnul khotimah. Santri kudu yakin aku nang dalan swarga. Mun santri kok kuwatir mlebu neraka dan sebagainya. Pemane ana sing ndek-ndekan, santri kok digodho setan. Lha apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tapi kadang-kadang setan itu seakan ya, setan jadi korban. Gitu. Lah dhewe nglakoni api alhamdulillah iso nglakoni api. Dhewe ngomongi ngono. Tapi lek dhewe nglakoni elek, waduh aku gak nglakoni sing aku sing digodho setan. Jadi nek nglakoni elek iku sing disalahno setan padahal awake dhewe sing setan. Paham iki? Jadi kadang-kadang setan itu seakan jadi kambing hitam. Jadi setan wis ngene, kon apa ngarani aku godho kon? Kon gak tak godho lho kon wis nglakoni gak bener. Medhe nglakoni gak bener alasane digodho setan. Jadi setan lho kan itu anu to, wirane kan dimuat ya di surat apa itu? Paidu-paiduan. Jadi wong kon godho aku setan. Lha apa gak godho kon anyene wis nglakoni padha mbek aku. Kon saking setan tapi rupa menungso gitu. Fahimtum? Kita terusakan. Lah tiang-tiang sing terjaga imannya bertauhid dengan benar, dengan mengembangkan iman tauhidnya dengan amal soleh, dengan ilmu, diku tiang-tiang sing gak ada kekhawatiran sama sekali. Dia mati dalam keadaan iman, dia mati menghadap Allah, dia urip ya ambek Gusti Allah. Jadi dia aman dan nyaman saja. Hidup ini dia nikmati karena dia tahu bahwa semua nilai yang dia jalani menjadi ibadahnya. Dan macam ragamnya hidup itu ya cuma berputar-putar dalam kehidupan dan semuanya sudah ada pada skenario yang dibuat oleh Allah. Kita tinggal jalani mawon, ikhtiar jadi ibadah kita. Kita kalau mikir kita gerakkan, mungkin kita kesel, kita payah, itu jadi ibadah kita kok. Karena ketidaktahuan kita, karena kebodohan kita tidak tahu tentang ketentuan Allah. Tapi hati tetap bersandar pada Allah, yakin pada ketentuan Allah. Apapun yang terjadi tidak akan pernah keluar dari rel yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun kita terusakan. Walahum yahzanun ay ala ma fatahum fid dunya. Bahkan tidak ada prihatin atau gelisah susah terhadap apapun yang dia tinggalkan dari urusan-urusan dunia. Kau ya, khawatir ngene ndak ada. Karena dia jatuh pakem kuat oleh nandur ati namung dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulaika ashabul jannah. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Ulaika utai mengkono alladzina iku ashabul jannati, wong pira-pira wong kang manggoni swarga, khalidina kang padha langgeng kabeh sapa ashabul jannah fiya ing dalam jannah. Halun utawi dawuh khalidina fiya iku dadi hal, jazaan kelawan dadi piwales. Mansubun utawi lafadz jazaan iku den nasabake alal masdari ngatasi dadi masdar. Utawa dalam napa? Bahasa lain masdar napa? Maf'ul mutlaq. Masdar napa dalam bahasa lain? Masdar dalam bahasa lain cadar dudu. Masdar itu dalam bahasa lain adalah maf'ul mutlaq. Ngoten lho nggih. Mila temriki jazaan niku diwaca nasab atas status dia sebagai maf'ul mutlak. Ngoten lho Kang. Mana fi'ilnya? Fi'il muqaddar yajzuna ya.
Temriki mansubun utawi lafaz jaza niku mansubun tinasabake al masdar ing atase masdar bi fi'li kelawan fi'ile jazaan al muqaddari kang den kira-kiraake ayujzauna tegese lafaz utawa fil yujzauna mereka itu nanti ada di surga Allah. Kenapa? Yujzauna jazaan karena mereka dibalas oleh Allah dengan balasan bima kanu ya'malu, dengan sungguh mereka akan dibalas oleh Allah sesuai apa yang dulu telah mereka lakukan. Niki sing wau diarani al ilmu wal amal. Faham tuh? Karena mereka punya ilmu bertauhid benar, mereka melakukan amal. Amalnya juga dengan dasar tauhid bahwa dia beramal itu untuk Allah. Lah, amal sing bener karena Allah nikulah sing ngedoaken rahmate Gusti Allah. Karena yang membuat orang itu nanti selamat dari siksa Allah, itu adalah karena kuasa Gusti Allah. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zulziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Ini ya. Maka dia beruntung ketika orang itu nantinya tidak tersentuh oleh api neraka. Itu keberuntungan yang besar. Wong sing di swargane Allah. Beruntung ini dari mana? Artinya anak-anakku sekalian, karena dia punya kesempatan dulu beramal, dengan ilmunya dibimbing amal yang benar, bertauhid yang benar, kesempatan ini namanya fas, keberuntungan untuk dia. Ditoto kali Allah kaya ngoten niku. Ini akhirnya mereka dapat rahmati Gusti Allah. Sehingga rai di swarga iku rahmati Allah niki. Kenapa begitu? Betul, rahmat ini akan dekat dan turun. Kemarin disampaikan inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Yang tadi sudah di ayat sebelumnya juga disampaikan al muhsinin ini orang-orang yang mendapat bimbingan Al-Qur'an dan akan dibahagiakan oleh Allah. Lah al muhsinin ini adalah orang-orang sing tidak pernah pasif di dalam melakukan amalia sholihah. Lah tidak pasifnya ini karena didasari ilmu, karena dia ngerti oh iki lho amal iki api, oh iki gak oleh. Itulah yang membentuk amal. Fahim tuh. Paham napa mboten? Sampean saged nglakoni milih barang api. Krana sampean ngerti api, ngerti elek. Sing iso bedakno api ambek elek niku ilmu. Fahim tuh? Ora lek zikir iku apik ngomongi alhamdulillah. Ora lek meso iku elek akhire gak ngomong sing rusuh. Rene bedakno ngeten iki kali napa? Mila wong-wong sing punya ilmu inilah yang kemudian banyak berkreasi dan punya kreativitas. Melakukan amal baik itu dia punya banyak pilihan. Ora iki apik iki karena dia punya ilmu. Dan ketika orang itu berilmu, beramal, tauhidnya karena Allah, ngedono rahmati Allah, itulah yang dikatakan di sini, ulaika ashabul jannah khalidina fiha. Mereka khalidina fiha. Karena kalau hitungannya hanya amales 80 tahun uripe. Mulai ngamal umur balik 15. 80 dikurangi 15 kali piro? 65. Berarti dia di swarga mek 65 tahun. Tidak, Quran gak ngomong ngono, gak ngomong dia di surga sesuai dengan amalnya. Mboten, delon redaksi ini. Dia di surga, selamanya dia di surga. Terus jazaa'an bima kanu ya'malun. Itu Allah memberikan balasan karena apa yang dulu telah dia lakukan. Apa sing dilakoni? Ibadah sing ngedono rahmate Gusti Allah. Faham tuh? Sebab lek dihitung kali amale tok berarti di swargane mek swidak 5 tahun. Tapi ini ndak khalidina fiha. Artinya peranan kabeh niku sing gerakno wong iso ngamal ya Allah. Faham tuh?
Terus dia bertauhid dengan ilmunya tahu, aku iso nglakoni api ya karena Allah. Aku iso ngamal karena diberi kesempatan oleh Allah. Aku bisa berbuat karena aku diberi hidup oleh Allah. Aku iso nglakoni ngono karena aku dikei roh ditoto kali Allah. Akhirnya dia semakin sujud kepada Allah. Niku lho ya sing ngeduno rahmati Gusti Allah. Ketika orang itu bertauhid istiqomah jejeg hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek tauhid para santri kaya ngono insyaallah pun niku pun boten saged dihoyak-hoyak maneh. Wis nang Allah tenanan tauhidnya tidak akan pernah goyah lagi. Fahimtum? Dimanapun yakin dia akan sujud, dimanapun dia menempati apapun, yakin saya dia akan bahagia karena pahamnya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ya namanya urip cak ya mungkin sumpah, mungkin susah, ya kadang guyu, kadang turu, kadang nangis pun biasa mawon, tapi tidak pernah mengubah tauhidnya bahwa semuanya dia jalani ini tidak akan pernah lepas dari tatananipun Allah, sehingga dia mungkin di tengah senyumnya dia juga tahu napa saat dia susah, di tengah susah dia teringat akan ketika dia bersenyum, sehingga biasa mawon urip iku malih kaya laibun walawun. Urip itu sebuah permainan saja yang dia jalani, tapi tetap dalam koridor yang penting dia itu adalah menciptakan sebuah nilai muhsinin yang membawa dia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jazaan kelawan dadi piwales mansubun talafat jazaan iku denasopake alal masdar ing atase masdar bi fi'li kelawan fi'li masdar al muqaddari kang den kira-kirake yujzauna tegese lafat yujzauna. Derwales bima kelawan sebab barang kanu kang ono sopo alladzina. Kanu itu fi'il madhi kana kanu. Ojo kana kanu konangan itu ya. Kana kanu niku fi'il madhi. Berarti lek maknani bima kelawan sebab kanu yang dulunya alladzina amanu itu ya maluna melakukan mereka berbuat napa niku amal saleh. Wa wassaynal insana biwalidayhi husnan wa wassaynal insana biwalidayhi husnan hamalat ummu kurha kurhan wa wada'athu kurhan wa amluhu wa fisaluhu 30 syahra hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi durriyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Pundi gurumin kita lanjutkan berikutnya, muga-muga manfaat kabeh. Al-Fatihah.